Yog li no ces peb thiaj li pom cov ntseeg Yexus es lawv thov es ua tsaug rau Yexus ua ntej es thaum lawv yuav noj mov. Thaum uas kuv hnov Meskas lo lus breaking bread, ces kuv yeej tsis xav txog bread lossis ncuav mov es qab zib. Kuv tsuas pom es mov nplaum nqaij es thiab cawv es nyob rau saum uas lub rooj ntoo es hauv ib lub zos es pem roob lawm xwb. Thaum uas kuv tig rov qab los mus saib no ces kuv mam pom tau hais tias kuv yeej yuav tsis to taub es txog tej no li. Yog hais tias kuv tsis kawm es txog zaub mov thiab tsis mus Thaib teb thiab tsis pom es ntawm kuv lub qhov muag kiag. Vim hais tias tsis muaj leej twg es nws yuav los piav qhia es kom meej tau hais tias vim li cas es peb thiaj li ua li no, thiab vim li cas es peb Hmoob es thiaj li muab nqaij es pauv nyiaj, los yog vim li cas es txhua txhua lo lus ua tsaug ntawd es ho los nrog kev noj mov.